Umongameli Cyril Ramaphosa wayiqala lenkomfa ngomnyaka ka-2018 ngenjongo yokurhwebesha abatyali-mali kweli loMzantsi Afrika. Injongo yale nkomfa kukutsala utyalo-mali lo-1.2 trillion rand kwisithuba seminyaka emihlanu. Ukuza kudika ngoku sele kutyalwe i-770 billion rand kutyalo-mali kumacandelo awohlukileyo ezoqoqosho. Umongameli uthi maninzi amajingi-nkqiwu athe angumqobo kubatyali-mali naquka intsholongwane ye-corona nengxaki yocimicimi wombane kweli. Kodwa uthi urhulumente wenza konke okusemandleni ukukhawulelana nale mingeni khona ukuze abatyali-mali bangabi madolwa nzima ukuza kutyala kweli. Even as the country continues to experience intermittent load shedding, we are moving with pace and determination to bring new generation capacity online in the shortest possible time. Umongameli uthi olu tyalo-mali lenza umahluko omkhulu kuqoqosho lweli nakwimpilo zabemi beli. Washo ehlaba ikhwelo kubatyali-mali ukuba batyale imali yabo kweli lizwe. I call on all investors, entrepreneurs and business people to be part of this journey, for we have embarked on a journey of reform, a journey of recovery, and a journey of rebuilding this country brick by brick, street by street, and infrastructure project by infrastructure project. Ubaqinisekisile ke ukuba utyalo-mali lwabo kweli lukhuselekile yaye nemigaqo-nkqubo karhulumente iyabavumela. As investors, you need to know that your investments are secure and that the operating environment in South Africa is stable and that you are supported by policy certainty and regulatory safeguards that we are putting in place. You need to know that the measures that we are taking to tackle crime and the damage to infrastructure are having an effect. Your investments are making a difference in local economies and the lives of our people. Le ngqungquthela iza ngelixa apho eli lijongene nengxaki yoqoqosho olukhula ngonyawo lonwabo kwakunye nezinga eliphezulu lentswela-ngqesho ingakumbi kubantu abatsha. Uninzi lweenkampani ke ezizimasele ngqungquthela zinethemba lokuba iza kuzala amathokazi. Kwiindaba ze-SABC ndinguSivuyile Mdyokolo.